ndjema, yetso mlipva mbi. Donc, il se trouve qu'apvaha, harina un homme seul. Un homme seul. Pvanga mwambiyoni ukaya, ngapvo wandru walo ndawo na Azali. Ngapvo tsena ndo wendji, wadjo, eka wawaswili omsutuni, hashila imani shahawo, wadjo voter contre lui. Beaucoup, wadjo voter contre. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Des milliers. Parce que, wandru wao ngwadjisentir uka, ngwadjisentir esclaves, kwatsina leur mot à dire, donc ils veulent se libérer. Donc, ra walo ndawo na Azali, ra sisi ramba ngasi opposition, ngari converger vers la libération du pays. Wandru wao she imani, shandiso redjei. Parce que wandru wao, wao tsi wandru wapashiya wandru walio pvantsi dju. Leo tsika uhadisi ndami na mwanantsi hondziani. Nambiyo ukaya, butau. Epvala wandru wa Azali wala ngwao pvantsi dju, au pvala wapashiya kwa digo ucha. Haukaya kwatsuhisi. Mtsambe Daudi ni siku ngurongoa haukaya wakati ngorilazimishao rirongoe hayina siku, harumwa ye nkade rendo rakauhe, arakause harumwa yentsi, Mwenyezi Mungu ngudjo risaidia. Mimi amwambiyeni uzade, tsi nimwambiyeni uzade, nimwambiyeni ukaya ze tuhuma harumwa ye opposition nazilawe. Hauka ze tuhuma ngizo zindji, ze lawama ngizo zindji, ze lawama ngizo zindji, haukaya kwezi shinda waishiliana. Sha hambapvi, hambapvi, mwishiliano ngwendo no ndiha, e baina ye makandida pia. Certainement, ngarendao harumwa consensus historique. Harumwa au niveau de l'opposition. Wandru pia warenge conscience ne enjeu yaheze voti zinu. Ne enjeu yinu mana warenga conscience de ze actes zifanyishihao ni président Azali. Donc, iyo ngayi yeye ngufikiri ukaya ngufanyo, wandru kwana uhamba ndrongo, sha au contraire, ze actes yarengao, ngazitsongezao ye, ngazi renforceo beaucoup plus ye entente, l'union sacrée de l'opposition. Ngwahipvendza harumwa famille. Ngwaonda mbaba haho na mdzadze haho no wananyaho. Sha hayina mndru ye wona différent. Différemment, wakati yondji ya conflit. Fedjuze wandru wa madhwamana, hayina mndru wandzo yarume ntsi, donc utekelezo e maoni yahe sha nde namna yeye yafikiriyo. Donc, upande wahe lawama, haya, iyo ipviri. Karina henda radwanga liyo lingoni, ngarendao usoni, umahala renda. Tsamba mwambiyeni uzade mana umwishiliano wa opposition, ngwendo no kajadi, ngapvo ndjodjo mwambiyani, ngapvo ntsodjo mwambiyani. Sha ngamdjo zidjuwa au moment voulu. Ze tuhuma zilawe. Mndru yatsende hamba ukaya pvala Kiki wola ngende na Azali. Si tsi mitrume, si tsi Mwenyezi Mungu, wandru wado djuwa ezilo rohoni zaho wandru. Kiki katsi nde na Azali. Mwinyi katsi nde na Azali. Abdou Soefo katsi nde na Azali. C'est la garantie formelle, ndjo mnikani ka wandru wao wararu watuhumulwao kwatsi nde na Azali. Sha, wandru wa Azali, uhandza udistiller information ka apvo pour déstabiliser opposition, ngwadjo uruma ma émissaires. Wende wambe ukaya pvala, hayi, pvala Mwinyi nge ndasi, pvala afungia na Azali, pvala inu siku ntsomona, udo mnika mapesa, na mba hindru, na hindru, na tout ça. Ça, c'est la stratégie de division. Ikao wandru wa Azali, ngwadjo rumia fitina djindji, umba pvande dao, yapvo, emana situation ngedjo wa dépasser. Donc, certainement, donc, il faut ritahadharishe les esprits faibles, wadjo shinda wadje wakase élan ikao e opposition irenge, ze cinq candidats de l'opposition pour le moment warenge. Eka inu yo ifanyishiha, na ingedjo fanyishiha, c'est un problème de jour. Ngamfikiri ka wananyasi wa boycotter ze voti, ngwadjo djiviwa, nawo ngwadjo rangalia, wadje wafanye ze voti. Amina wakini, amina, ngamina certitude iyo, uka Mnyezi Mungu ngudjo djalia, wandru pia watsanganyihe, wahuye ntsi, haukaya pvanu, ye égoïsme ya ilo no wandru, nge lazimu ipvunguze, nayo ngendo no pvunguza, ngendo no pvunguza, thumma ngendo no pvunguza. Je suis vraiment optimiste, très optimiste, quant au départ d'Azali, uwo Azali mhuu halisi. Haini mba mayingu yakaya harumwa wananyasi, les cinq candidats, du moins les trois ou les quatre, ngazendao no pvunguza, donc on s'achemine vers quelque chose d'historique, parce que wo waelewa ukaya ngarimeneo guerre de libération, yo no goboko, haini wakati sikauyamba. Ngarimeneo guerre de libération. Il faut avoir un pays, rikena ntsi, rikena sirikali, ngewo hawa, idjo utsongeza wandru, haini mwana azalwa pvontsi dju pvanu, andjo yatekeleze ze fikira zahe, yake huru, yazitekeleze, pvatsina uka hasindihwa, pvatsina uka hafungwa, hau pvatsina uka yahashangaziwa. Donc, ye phase de libération, d'ailleurs, il faut rende harumwa consensus ya ulibérer ntsi, omihononi yahe owandru wairenga mateka. Ensuite, owandru pia ngwadjoka huria, haini mndru yatekeleze izo yafikirio. Ngapvo sentiment ikao ngiyo unanime, harumwa ye opposition, il faut rétablir les droits anjouanais. Il faut Wandzuwani wahundre ze haki zao le plus rapidement possible. E président udjoka uvotiwa woyi, woyi ngu président ikao wa consensus ya uka yende ya rétablisse ze droits, ya rétablisse ye constitution ya 2001. Maintenant, yapvo ngapvo ze phase, udjoka udunga yapvo, sha ngapvo nungo pvoko, tsimwambiyani ukaya, ngapvo nungo pvoko tsina udjo uzamba, wakati zidjo hudja, ngamdjo zidjuwa. E sentiment général, wandru wafikiri ukaya Azali, de toute façon, ngudjo hiba. Kahwende wanantsi pia ngwatsi kwamba ka de toute façon, karnende ravoti, ba Azali ngudjo zihiba, pvanu e match hisa, non, e match kedja hisa. Parce que warawe match ndasi, ndanyi maraiya. Nyi nde mdjo hamba ke match hisa, hau kedja hisa. E match kedja hisa, Azali kana hundra meno uzibitifu ka Azali ngudjo fanya ze match za dunia hata, mais cette fois-ci, kana hundra vote. C'est une certitude. Kana hundra vote. Na eka haendo hamba uka hundru vote, yapvo ngutsaho dawa baya harumwa ntsi. Azali Wandru ndo wamba kaye stratège, ye tsi stratège, ye rusé. Ye udja uhada mndru. Na il n'est pas stratège. Ngaka stratège, kadjadjo mndru ka harumwa ntsi hama nda inu, katsuhundra mndru, katsuhundra mndru, katsuhundra mwandzani wahe. Au contraire, wandzani wahe, ngwatsimbiyo nayi, ngwatsimbiyo fukuru. Hayini mndru yarenda Azali ndjema, yetso mlima mbi. Donc, il se trouve qu'apvaha, harenda un homme seul. Un homme seul. Pvamwambiyoni ukaya, ngapvo wandru walonda wona Azali. Ngapvo tsena ndo wendji, wadjo, eka wawaswili omsutuni, hashila imani shahao, wadjo voter contre lui. Beaucoup, wadjo voter contre. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Des milliers. Parce que, wandru wao ngwadjisentir uka, ngwadjisentir esclaves, kwatsina leur mot à dire, donc ils veulent se libérer. Donc, ra walonda wona Azali, ra si ramba ngasi opposition, ngari converger vers la libération du pays. Wandru wao she imani, sha ndiso redjei. Parce que wandru wao, wao tsi wandru wapashiya, wandru walio pvantsi dju. Leo tsika uhadisi nda mi na mwanantsi ho ndziani. Nambiyo ukaya, butau. Epvala wandru wa Azali wala ngwao pvantsi dju, au pvala wapashiya kwa, waliko ucha. Haukaya kwatsuhisi, yeheli wanantsi watabihao. Yeheli owandru wahifadhwi roho ho mdjibaliyo wahao. Donc, tsikahandza nimtahadharisheni, ye stratégie ya wandru wa Azali, wadjo mdécourageni, mwambe kapvantsi si ze PV rizifanya, yapvo c'est même pas la peine, ila stratégie ya udémobiliser population. Ila stratégie ya utia uhara, ya utia taradudu harumwa ze mbwana ikao Wakomori ngwawanao leo ili sirikali inu, neze ntsavu wazifanyao pvanu ntsi dju ilawe. Na iyo ngedjo ulawa, ika Mungu apvandza. Donc, nyinyi wanantsi ikao mtia fikira ya ukaya, c'est pas la peine nde ravoti ba Azali ngudjo hundra, na mwende mwavoti, ha windji, tsena ha windji, nge lazimu emadhwamana, ne wanantsi, harumwa emalaho, harumwa omahalani, mfanye sensibilisation, wende wavoti. Ngamtsaho ze radio, zahe Ngazidja, ne Ndzuwani, ne Mwali, hata Maore. Zisensibiliser à travers des informations. Haini mba ndrongo Azali yafanyao nda inu wandru wahe. O wakati ulio unu. Ngandzo mwandiso sahirisha, harumwa ze radio zanyu. Ze radio zanyu, kamzifanya tsi za uta madjimbo. Radio ngandzo ya sensibiliser, ya somese. Yasomese wanantsi, yasomese enamna ya, eze haki zahao, watsodjuwa, wasomese ze faradhwi zahao, ikao nge lazimu wazitekeleze harumwa entsi. Donc, ze radio zahanyu, neze nani ma journaliste, ikao owendji harumwa nyinyi, ngamrao kamtsufanya hazi ya ujournaliste, ngono, ngamtiyao mafitsi, kamtsuhamba ezipvirao pvantsi dju, kamtsu sensibiliser population. Donc, quelque part, ngamdjo uka complice, et vous aurez des comptes à rendre, parce que ngamdjo lo remwa lawama. Harumwa ze radio ngamredjei. Ze télévision zilo harumwa yentsi pia. Pia, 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 pia. Nge lazimu, e hazi, randzi ndo usiku wa maudu, mvéhicule message yinu. Mwambe ze ndrongoo zifanyishao pvantsi dju. Mrentsi e dombolo, ne hayasa madjimbo, yahe, ya harumwa ze radio zahanyu. Na mwambe zilo ya maana, zidjo huyentsi, mpropage message ya libération, ikao ye opposition idécide wende harumwa e libération iyo. Libération iyo, kapvatsi mizinga, kapvatsi zononde, kapvatsi ndrini. Ye libération iyo, ndiyo mdjo himene, haina mna mdjo udjimobilize, wanantsi pia, wende wa harumwa ze voti, ritsebaho, umba pvanu Azali, yandzo yaribaliye, ndeni wanyawo. Mdjo mwambiani. E kambuli ya Azali, kamdja djimobilize, e danger hindri. Sabu zilo na Azali. Pvanu namweshelee uka eze ndrongoo pia zadjiri pvanu, zi ndrongoo tsizandziha ngasina 3 ans, 4 ans. Tsizandziha. 3 ans, 4 ans, maesha ngadjoka hoya kilo, ya mfingu djoka ukara 400 rashiwi nga, pia, pia, pia. Basi amwambioni, ye révision constitutionnelle, tsi mra tsiyamba, tout, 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 tout. Tsi undriha, tsi prévoyé. Apvapvira mezi miraru en 2016. Ye ukaya Sambi, d'ailleurs, tsifanya interview nda mi na Fahmi, ministre Fahmi wakati uwo, tsi le tsika modjo ministère yahe, tsimwambia, ila à 6 mois, pvo Azali yavotiwa en 2016, tsikamwambia kaya, kamna uhoma ndanya Sambi. Tsimfanya interview, ah, tout se passe bien. Je savais que tout se passait pas bien. Donc, mbaba ndenda we yapvo. Azali, eka hashindi, na eka na ushinda. Mais, yo, amandzo nimwambiyeni, umba pvanu yandzo yende. Kahadja hafanya yindrini, hafanya braquage, inu yandzo yafanya. Ce qui est impossible kana hifanya. Eka hafanya braquage, yandzo yafanya inu. Ngwandzo yadja réviser constitution. Ngwandzo yadja réviser, e tour kena henda Ndzuwani. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Ze fikira lo nizo, ya changer constitution pour autre chose. Pour autre chose. Sha ntsu autre chose. Donc, woyi mndru andzo abaki dahari, yarende kentsi ye sisi, entsi inu, yanu masunu, yanu mavehele, udjo dja urari ya hindri, donc, hauka hindri. Haukaya, ndrongoo zindji zipviri pvo ntsi dju pvanu. Lui, il avance. Azali stratégie zahe, il avance. Ukazo pion. Leo hadja, leo hadja, wandru wa ulao. Entsi kedja madrongo. Kapvatsi mndru yadjo hamba tsidja. Waula wapvili. Entsi kedja madrongo. Hawaula waro wararu hata entsi kedja madrongo. Donc, ku continuer. Leo harumwa ye affaire inu yahe Cour constitutionnelle. Ngamono heli yafanya. Mwando no heze voti zinu. Pvanu zingarendao sha pia omwendo ze, parce que pvanu, harumwa sharia, en droit, il y a le fond et la forme. Donc, ni le fond, ni la forme, Azali katsu si respecter. Pas du tout, c'est, woyi mndru utembeyo, c'est quelqu'un qui se balade, il se croit seul dans le pays. Ani yeye, Azali ngu fikiri ka nge waishe, donc, kapvatsina mndru wo mziyo, mais, izo, yandzo yadjuwe. Ukaya, wandru waka ma puissants en Afrique. Ze Idi Amin Dada, là je vous parle des gens, des vrais dictateurs, ze Bokassa, tout ce monde-là, ils étaient puissants, très, très puissants. Hein, juzi, pvanu, Ben, Tunisie, hein, juzi, Ben Ali, hein, Mungu namrehemu, combien de dictateurs qui avaient beaucoup de moyens et beaucoup d'argent, beaucoup d'argent, étaient bien assis et le peuple les a balayés. Kapvatsi jeshi lahe dunia laparo shinda ye population yahayo, iyo kedja paro heya, kaidja heya dans l'histoire. Haukaya eli jeshi ilo, pvoka wandru wakana imani, wamba ka, tsi shao, katswenda rabulo wana. Donc, yo kekiri. Ile jeshi ngadjo djuwa wandru shihwi madjana mara. Sha jeshi li kweli lende larenge mizinga, li exterminer population yawo. E yawo sa yo ngwadjo ka hifadhwi ndo, eka hawa wo wandru wawo wawo. Donc, namrohe ye rewaya ukaya ngena le jeshi. Katsina le jeshi, le jeshi ilo ngilo pvanu ya uri hafadhwi. Na ngariomba ukaya, ngwadjo rihafadhwi le jeshi lao. Haukaya, mwanadamu yodjua ufanya mbi hata shahende ndziani na baka ibala tsifanya. Donc, ngarambao. Uka iyo ndo mdjibaliyo, ikao ngariombao, ele jeshi lahatru likane. Une armée républicaine. Ketsuandza ka ejeshi hatru, ike ukaya ngwaishiliyao mndru mdzima. Nge lazimu waishiliye eheli, owababa hawo, owadzadze hawo, owanashe hawo, neze harami zawo zitaabihao, ikao wowo ngwazidjuwao emaesha, hata yahawo yo katsi mwema emaesha yahawo. Donc, izo nakahandza nambe ndri. Tsikandza nifanye video inu, ntsandza nkemle etuhuma na ilawe, e proposition, e makandida pia, ngwao pvadzima, ngwafikiriyo pvadzima. Harumwa emezi idjao, harumwa zentsiku zidjao, ngaridjo hundra ze faida zaho mwishiliano unu. Izo nitsaho ndo ukaya ze radio, ne ma journaliste wafanye hazi yahawo, ze radio za mdji, omisirini, no mabangweni, mweleze ombapvi hanu yentsi yendao, no mahala ndzo epvia, na apvo yandzo riziye ukaya pvatsi tedamu, pvo tsi dju pvanu, ze ndrongoo zinu, ze voti zinu, rizipvire ha usalama na amani, na mretse tuhuma, na mretse tuhuma, Mwinyi, Kiki, Salim, Burhan, Abdou Soefo ngwao pvadzima, hama ndezi sa zitsanu zinu, sha zo différent, sha ngwao sawa harumwa opposition. Ituhuma na ilawe, kapvatsi tuhuma, kapvatsi tuhuma, thumma kapvatsi tuhuma, owandru watriyao tuhuma, ndo wandru wa Azali, hauka ngwadjo tsaha manipuleni. Wa, yo tsi pvala, tsiono Mwinyi, Abdou Soefo pvala ende ya shahula, tsimwona, wallah, hata wallah, tsimwona, wallah, wabu, ntso ishi. Abdou Soefo kadja kadena Azali djana. Ah, si, si, akadena tsimono. Wandru wane watsana. C'est une stratégie de division. Sha, je tiens à vous informer. Ce qui reste, ndo ukaya wananyasi, harumwa wo mwishiliano uka uparihaniha, ngodjo uka uparihaniha mwishiliano mhuu ngayo nkuu, udjo uka upvua, mashallah. Nge lazimu wananyasi wadjiopose neze voti, mfikiri kaya, ngaromba Mwenyezi Mungu, wadje wariredjeyi, rilibere ntsi, rike harumwa hawa ya amani, pvatsina Mkomori yende mbapvani yandzao pvatsina uhara, yadjitekeleze ze fikira zahe, pvatsina ukaya ngudjo ulawa hau yafungwa. Assalamu alaikum, na yenshe Komori, na masihu mema.